bonsoir et merci d'être là. Ce moment, c'est juste pour toi, un souffle lent, une pause douce. Tu peux t'installer confortablement et fermer les yeux. Laisse l'histoire venir à toi, comme une brise lente qui descend entre les feuilles, comme un silence qui respire doucement dans la nuit. Le jour déclinait, comme si le ciel lui-même hésitait à s'effacer. Une lumière tiède, adoucie, s'accrochait encore au feuillage. Julien marchait en silence. Il ne savait pas vraiment pourquoi il était venu par ici. Il n'avait rien prévu, juste une envie floue de disparaître un moment, d'être ailleurs sans avoir à expliquer. Il avait suivi un vieux chemin qu'il n'avait jamais remarqué auparavant, un sentier à demi mangé par les racines, les ronces et le silence. À présent, la forêt l'enveloppait. Il ne distinguait plus ce qui relevait du sentier ou de la mousse. Tout semblait avoir été absorbé doucement. Ses pas faisaient à peine de bruit. Le sol était souple, par endroits légèrement humide. La mousse s'épaississait déjà sous ses semelles. Il s'arrêta un instant, respira profondément. L'air avait changé. Il était plus dense ici, chargé de parfums flous, sève, écorce, feuilles anciennes et autre chose encore, quelque chose d'invisible, comme un souvenir qui ne voulait pas revenir. Julien ferma les yeux, juste un instant, pour écouter. Il n'entendait presque rien, un bruissement dans les feuillages, un craquement étouffé. Et surtout, cette sensation, comme si la forêt respirait quelque part sous ses pieds, une lenteur profonde qui montait de la terre. Il pouvait ralentir, il n'y avait plus rien à suivre. Il rouvrit les yeux et reprit sa marche. Ses doigts glissaient parfois sur les troncs d'arbres. L'écorce était fraîche, presque douce. Les arbres étaient immenses. Ils se penchaient les uns vers les autres, formant des arches végétales. Julien se sentait petit, mais pas écrasé. Au contraire, il avait l'impression d'être attendu ou reconnu. Il continua d'avancer, plus lentement encore. À mesure qu'il s'enfonçait dans les bois, la lumière se fragmentait. Des filets dorés passaient entre les branches. L'air devenait plus épais, presque tiède. Son pas ralentissait, et dans son corps, quelque chose se détendait. Une tension vague, un poids ancien qui se dissolvait sans faire de bruit. Il ne cherchait plus à comprendre. Il se laissait porter. Ce n'était pas grave de ne pas tout comprendre. Il pouvait juste être là. Il passa sous une branche basse, contourna une souche large et moussue. Il n'y avait pas vraiment de direction. Tout l'invitait à prendre son temps. Une feuille tomba lentement, tourbillonna dans l'air et se posa sur son épaule. Il ne la retira pas. Elle resta là, posée doucement, comme une main minuscule. Le sol devenait plus moelleux. La mousse s'épaississait, se faisait presque lumineuse sous la lumière tombante. Julien s'accroupit, il tendit la main. La mousse était tiède, comme si la terre elle-même gardait un peu de chaleur. Il ferma les yeux. Il resta ainsi un moment, les doigts posés contre la terre, le cœur lent. Il n'avait pas envie de repartir. Pas encore. Il pouvait poser son poids ici. Tout était prêt pour l'accueillir. Il s'assit au bord d'une souche, s'y adossa. Ses yeux se fermèrent à moitié. La forêt ne l'observait pas. Elle veillait. Et lui, il écoutait. Peut-être qu'au fond, il était venu ici pour ça. Pas pour réfléchir, pas pour trouver, juste pour ralentir et s'enfoncer doucement dans quelque chose de plus ancien que le sommeil lui-même. Le jour, à présent, touchait à sa fin, mais il ne s'éteignait pas brutalement. Il glissait, doucement, comme une étoffe fine qui glisse des épaules, sans bruit, sans résistance. Julien était resté un long moment, immobile, assis contre la souche recouverte de mousse.
Il n'avait pas cherché à reprendre sa route. Il n'y avait pas de route. Juste cette sensation étrange que la forêt voulait qu'il reste encore un peu. Alors, il s'était relevé et avait repris sa marche, plus lente encore. Les pas dans la mousse faisaient à peine frissonner l'air. La lumière avait changé. Ce n'était plus vraiment du jour, pas encore de la nuit. Une lumière suspendue, flottante. Par endroits, elle se teintait d'or pâle. Ailleurs, de reflets verts, presque liquides. Elle glissait le long des troncs, se posait sur les feuilles, rebondissait sur les nervures humides. Elle semblait vivante, mais fatiguée, comme si elle s'étirait une dernière fois avant de s'endormir. Julien levait parfois les yeux. Il ne voyait plus le ciel, juste les branches au-dessus, serrées, entrelacées, formant une voûte naturelle. À chaque pas, l'espace semblait changer, comme si la forêt se recomposait derrière lui. Il n'en avait pas peur. Au contraire, il se sentait porté. Tu peux te laisser porter, tu n'as rien à décider. Il s'arrêta près d'un grand chêne. L'écorce était crevassée, couverte de petits filaments verts. Au pied de l'arbre, un halo de lumière s'étalait comme un tapis. Julien s'y tenait, baigné dans une clarté douce, ni chaude ni froide. Il ferma les yeux. La lumière le traversait sans le déranger. Elle n'éclairait rien à voir. Elle apaisait. À cet instant précis, Julien sentit qu'il était exactement là où il devait être. Pas en avance, pas en retard, juste là. Une sensation rare, comme si le temps, lui aussi, avait cessé de courir. Il rouvrit les yeux et regarda autour de lui. La forêt était plus floue. Les formes restaient, mais leurs contours semblaient s'adoucir, comme si tout commençait à se dissoudre dans l'air. Il se remit en marche. Le sol s'était transformé en une sorte de tapis mouvant, souple, presque ondulant. Les pas de Julien s'enfonçaient à peine, mais il sentait sous la semelle une respiration lente, comme si la terre exhalait un souffle discret. Il se mit à inspirer plus lentement. Comme pour s'accorder à elle, son rythme intérieur avait changé. Il n'y pensait pas, il le vivait. Plus loin, une clairière apparut, à peine plus lumineuse que le reste, mais ouverte. Julien y entra sans hésiter. Il y avait là un cercle parfait d'herbe et de mousse, entouré de fougères hautes. Au centre, un amas de pierres recouverte de lichen. Rien d'imposant. Mais il sentit que cet endroit comptait. Il s'approche. Une brume légère flottait juste au-dessus du sol. Elle n'était pas froide. Elle ne piquait pas la peau. Elle flottait comme un souffle retenu. Julien s'assit à nouveau, en silence. Tout autour, la lumière baissait encore, mais elle ne disparaissait pas. Elle se retirait doucement comme une marée descendante. À mesure que le jour s'éteignait, les sons devenaient plus ronds. Un oiseau poussa un cri lointain, une branche craqua, puis tout redevint calme. Julien posa les mains à plat sur la mousse. Elle était tiède et elle palpitait, lentement, comme un être vivant endormi. Il sentit son propre cœur se caler sur ce rythme. Il ne cherchait plus rien, ni explication, ni sensation particulière. Il était là, et c'était suffisant. Tu peux rester là autant que tu veux. Il n'y a rien à faire. Dans sa poitrine, quelque chose s'ouvrait, une douceur silencieuse, comme un écho venu de très loin, peut-être de l'enfance, peut-être d'un rêve oublié. Il ne savait pas, et cela n'avait aucune importance. La lumière descendait encore, très bas maintenant, mais elle restait belle, pas triste, pas urgente. Julien ferma les yeux. Il se laissa traverser par cette clarté mourante. Elle ne lui demandait rien. Elle l'accompagnait, comme un geste invisible posé sur l'épaule, comme une voix douce qui aurait dit « Tu peux lâcher maintenant, tout est calme, tout est là,
Julien était resté un long moment assis dans la clairière. La lumière s'était encore affaiblie, mais l'obscurité n'était pas venue brutalement. Tout s'était fait en douceur, comme si la forêt elle-même lui avait laissé le temps de s'y habituer. Quand il rouvrit les yeux, il lui sembla que les couleurs avaient changé. Tout paraissait plus velouté, comme si un filtre chaud avait glissé entre lui et le monde. Il se releva, lentement, puis reprit sa marche. Il n'avait aucune intention précise, juste cette sensation qu'il pouvait avancer encore un peu, que quelque chose l'attendait plus loin. Il traversa un rideau de fougères, contourna un rocher envahi de lichens, puis descendit une pente douce. Là, le sol devint plus moelleux encore. La mousse couvrait tout. Il n'y avait plus de terre visible, plus de cailloux, plus de brindilles cassées. Un seul tapis vert, épais, ondulé par endroits. Il s'y arrêta. Une brise légère passait entre les troncs, mais le sous-bois restait immobile. Julien se pencha, posa la paume contre la mousse. Elle était tiède, mais pas seulement. Elle vibrait, faiblement, comme une pulsation lente, discrète. Il s'allongea, sans réfléchir, le dos contre la mousse, les bras détendus. Sous lui, le sol respirait. Ce n'était pas une sensation imaginaire. Il le sentait clairement, un mouvement régulier, une expansion légère, puis un relâchement, une inspiration, une expiration, comme si la forêt entière dormait juste sous la surface. Julien ferma les yeux. Il laissa son propre souffle ralentir jusqu'à se caler sur celui du sol. Il ne pensait plus à rien. Les images dans sa tête devenaient floues, lointaines, inutiles. Tu n'as plus besoin de réfléchir. La forêt respire pour toi. Chaque partie de son corps semblait s'alourdir. Ses jambes s'enfonçaient légèrement dans la mousse. Ses épaules se détendaient. Sa nuque trouvait sa place. Tout se relâchait. Même ses paupières, déjà fermées, devenaient plus lourdes. Un bruissement lointain passa, mais il n'en fut pas distrait. Il n'avait pas envie de bouger. Il n'avait même pas envie d'écouter. Il voulait juste rester là. Un souffle, un bercement, rien d'autre. Il sentit la mousse sous sa main. Sa texture était douce, irrégulière, un peu humide. Elle s'adaptait à la forme de son corps, comme si elle l'enveloppait, comme si elle voulait le garder un peu plus longtemps. Il ne savait pas si c'était son imagination ou une réalité plus subtile, mais il eut la sensation que la mousse l'écoutait, qu'elle comprenait quelque chose qu'il ne disait pas. Il se laissa glisser plus profondément encore dans l'instant. Son souffle était devenu silencieux. Il n'y avait plus que ce mouvement lent sous son dos, cette respiration végétale qui battait sans urgence. Tu peux t'abandonner, le sol te garde. Il entendit un craquement doux à sa gauche, puis un autre, plus discret encore. Il n'ouvrit pas les yeux. Ce n'était pas une menace, c'était une présence. Plusieurs peut-être. Quelque chose approchait, lentement, sans bruit inutile. Il ne vit rien, mais il ressentit une chaleur, comme une veilleuse invisible qui s'allumait autour de lui, une attention, un silence habité. Les veilleurs, il ne savait pas d'où lui venait ce mot, mais il sut immédiatement que c'était juste. Ce n'étaient pas des créatures, pas des esprits non plus. C'était plus discret que cela, une mémoire du lieu, une tendresse végétale. Il sentit un frisson lui parcourir le bras, puis une chaleur douce remonter jusqu'à son épaule. Il ne bougea pas, il laissa faire. Les veilleurs ne parlaient pas, ils ne touchaient pas vraiment, mais ils veillaient, et Julien se sentit profondément rassuré. Il n'était pas observé, il était gardé, comme si la forêt elle-même avait pris la décision de ne pas le laisser s'éteindre seul. Il aurait pu s'endormir là, il le savait. Tout son corps était prêt.
Sa pensée s'était déjà éloignée. Il ne restait plus que ce bercement profond et végétal. Il aurait pu ne jamais repartir, et peut-être que ce serait bien aussi. Il ouvrit les yeux très lentement. Le ciel, au-dessus, était d'un bleu presque noir. Quelques étoiles, à peine visibles, perçaient les branches. Une lueur plus pâle baignait la clairière qu'il venait de quitter. Et il sut qu'il devait encore avancer, pas parce qu'il fuyait, mais parce qu'il y avait encore un peu plus à lâcher, un peu plus à confier à la mousse. Il se redressa lentement, les muscles lourds, mais paisibles. Il jeta un dernier regard vers l'endroit où il avait été allongé. La mousse semblait légèrement plus creuse, comme marquée par son passage. Mais déjà, elle reprenait sa forme. Elle ne gardait rien, elle accueillait, puis elle effaçait. Julien fit un pas, puis un autre, et la forêt, silencieusement, lui ouvrit un nouveau passage. Julien marchait lentement, presque à contresens du temps. Il n'y avait plus vraiment de direction, seulement une impression, celle d'être guidé, non pas par des sons, ni par des traces visibles, mais par un fil invisible qui traversait l'espace. Il ne voyait pas ce fil, mais il le sentait. À chaque pas, quelque chose s'ajustait, comme si la forêt s'ouvrait juste assez pour lui. Un bruissement à droite, un souffle à gauche. Rien de net, mais une cohérence étrange, comme si chaque détail avait été posé là pour qu'il le frôle, sans le déranger. Le sol était toujours tapissé de mousse, mais il y avait aussi maintenant des nappes de feuilles anciennes, humides, soyeuses, qui glissaient sous ses pas sans bruit. Il descendit un léger talus où les troncs se resserraient, l'espace devenait plus clos, plus intime, comme une chambre creusée dans le corps même de la forêt. Là, le silence était différent, plus dense, comme s'il avait une épaisseur. Julien s'arrêta. Il posa la main sur un tronc gris, couvert de fines veines vertes. L'écorce vibrait légèrement, une vibration presque imperceptible. Il ferma les yeux, et cette fois, il sentit des présences, non pas des formes, pas des ombres, mais des intentions. Quelque chose ou quelqu'un, quelque part autour de lui, veillait. Il n'eut pas peur. Ce n'était pas une surveillance, c'était une attention douce, comme une main posée sur son sommeil. Il ouvrit les yeux lentement, rien n'avait bougé, mais tout avait changé. Le sol paraissait plus vivant, les troncs plus penchés vers lui, la lumière plus tiède, presque maternelle. Il s'assit sur une pierre plate, recouverte de mousse. Ses mains sur ses genoux, il laissa simplement son corps se poser. Il ne réfléchissait plus. Il n'attendait plus. Il était là. Et les veilleurs, invisibles mais présents, étaient là aussi. Tu n'es pas seul. Même quand tu ne sens rien, quelqu'un veille. Le souffle de la forêt semblait s'être rapproché. Julien percevait maintenant une pulsation, faible mais régulière, dans l'air même, comme un cœur au ralenti, pas le sien, un autre, plus vaste. Il baissa la tête. Ses paupières se refermèrent doucement. Dans ce demi-sommeil, il vit apparaître des formes floues, des silhouettes qui n'avaient pas de bord. Elles flottaient à la limite de la perception, puis disparaissaient. Elles n'approchaient pas, elles restaient à une certaine distance, mais il sentait qu'elles savaient. Elles savaient qu'il était là, et qu'il pouvait rester aussi longtemps qu'il le souhaitait. Tu peux rester, tu peux même dormir. Il sentit une chaleur légère dans sa nuque, puis dans ses bras, comme si l'air lui-même se faisait couverture. Il respira plus profondément, plus lentement encore. Sa poitrine se soulevait à peine, tout en lui devenait calme. Ses pensées, ses souvenirs, même ses sensations, tout se fondait dans le mouvement lent de ce monde végétal.
Il n'y avait plus d'extérieur, plus de dedans. Il était devenu perméable, comme s'il appartenait à la forêt. Une simple partie du vivant, parmi d'autres. Un peu de mousse, un souffle, un corps en repos. Les veilleurs ne faisaient rien. Ils étaient là, et leur présence seule suffisait à faire tomber les dernières résistances. Il se sentit envahi d'une sensation douce, étrange, mais profondément familière. Une sorte de souvenir sans image, un sentiment d'avoir déjà vécu ça, quelque part, dans un autre temps, ou dans un rêve. Il ouvrit à nouveau les yeux. Le monde était presque entièrement dans l'ombre, mais une clarté diffuse continuait d'éclairer les choses, comme de l'intérieur. Les arbres luisaient doucement. Le sol semblait s'illuminer par endroits, sans que l'on puisse en comprendre la source. Julien se leva, le cœur lent, l'esprit doux. Il fit quelques pas dans cette lumière suspendue. Les veilleurs étaient toujours là. Il ne les voyait pas, mais il sentait leur calme couler en lui. Il passa la main sur un tronc recouvert de mousse, une texture humide, douce comme un souffle. Puis il s'arrêta de nouveau. Devant lui, une zone plus sombre semblait l'appeler, non pas comme une invitation, mais comme une évidence. C'était là que cela continuait. Il n'y avait pas de peur, pas d'urgence. Il s'enfonça dans l'ombre, et derrière lui, dans le silence, les veilleurs restaient, comme un souffle invisible, posé là, pour veiller un peu plus longtemps encore. Julien avançait à pas lents dans la partie la plus sombre du sous-bois. Il n'y voyait presque rien, mais il n'avait pas peur. Ses pieds trouvaient leur chemin sans effort, comme guidés par quelque chose de plus ancien que lui. L'air était plus dense ici, plus chaud aussi. Il lui semblait marcher dans un tissu vivant, quelque chose de souple, de silencieux, qui le laissait passer sans jamais se refermer. Il s'enfonça plus profondément encore. Un souffle lent semblait monter du sol. Chaque inspiration qu'il prenait s'alignait avec ce rythme végétal. À cet instant, il ne savait plus très bien depuis combien de temps il marchait. 1 heure, 1 minute, une vie entière. Le temps s'était dissous, comme une couleur trop diluée. Il continua encore un peu, puis il s'arrêta. Devant lui, un renfoncement entre les arbres formait un abri naturel, une sorte de petite alcôve tapissée de mousse, creusée dans une pente douce. Il s'y installa, sans penser à rien. Il s'allongea sur le côté, le visage tourné vers la terre, et comme si cela allait de soi, il ferma les yeux. Immédiatement, des images apparurent, non pas des souvenirs précis, des sensations floues, des formes pastels, des lumières qui tournaient au ralenti. Il se voyait marcher, mais pas ici. Dans un champ vaste, sous une pluie fine, il portait quelque chose dans les bras, un objet doux, ou peut-être un enfant. L'image disparaissait déjà. Une autre prenait sa place. Une cabane minuscule, ouverte sur un lac de verre. Le vent soufflait, mais aucun son ne sortait. Juste le mouvement, sans le bruit. Puis, plus rien. Une étendue blanche, immobile, sans contour. Julien sentit que son corps était toujours là, allongé dans la mousse, mais il s'était étiré, comme si son esprit flottait un peu au-dessus, suspendu, entre 2 niveaux de conscience. Il ne dormait pas encore, mais il ne veillait plus. Il était entre les deux, dans un espace secret que la forêt semblait avoir ouvert pour lui. Tu n'as rien à faire, rien à retenir. Tu peux te laisser traverser. Le sol sous lui continuait de respirer. La mousse le soutenait sans le retenir. Il était posé là, comme une pierre ronde qu'on aurait déposée avec soin. Une luciole passa lentement devant ses paupières fermées. Il la vit. Il la suivit. Elle tournait lentement autour de lui, comme un point d'ancrage. Puis elle disparut dans l'obscurité.
D'autres images vinrent, une pluie de feuilles tombant à l'envers, un ruisseau qui remontait doucement vers sa source, des mains qu'il ne reconnaissait pas, mais qui lui apportaient quelque chose de chaud, un bol peut-être, ou une lumière. Ces images ne duraient jamais très longtemps. Elles passaient, glissaient et s'effaçaient. Aucune ne le retenait. Toutes le berçaient. Il n'essayait pas de comprendre. Il ne cherchait pas de sens. Il accueillait, et la forêt semblait accueillir avec lui. Il percevait encore, très légèrement, la présence des veilleurs. Ils n'étaient pas loin. Peut-être même qu'ils étaient dans la mousse, ou dans les ombres, ou dans les fibres de l'air. Il ne savait pas, et ce n'était pas important. Il savait qu'ils étaient là. Tu peux glisser doucement, tu peux t'éloigner sans effort. Une sensation curieuse envahit son ventre. Pas une gêne, un flottement, comme si son centre de gravité s'était déplacé. Il était à la fois ici, allongé dans l'alcôve moussue, et ailleurs, peut-être dans ce champ, peut-être dans cette cabane, peut-être dans le souffle d'un arbre. Il ne savait plus où commençait son corps et où s'arrêtaient les choses. C'était doux, c'était lent, c'était parfait. Il sentit ses membres s'alourdir à nouveau, comme si la mousse se refermait très légèrement sur lui. Pas pour l'enfermer, pour le tenir, le maintenir, le rassurer. Le vent au-dessus glissait entre les branches. Il faisait vibrer quelques feuilles, mais toujours avec lenteur. Pas de brusquerie, pas d'agitation. Juste ce souffle régulier, presque endormi lui aussi. Julien inspira longuement, retint sa respiration quelques secondes, puis relâcha tout, comme une dernière tension qui quittait son corps. Ses doigts s'étaient ouverts sans qu'il s'en rende compte. Ses mâchoires étaient détendues. Il n'avait plus d'effort à faire, rien à tenir, rien à garder. Tu peux t'éteindre doucement, tu peux laisser le monde devenir flou. Dans son ventre, un relâchement profond se fit, une paix chaude, presque liquide. Il ne rêvait pas encore, mais il n'était plus loin. Et dans cette attente douce, dans cette suspension, il sentit qu'il était prêt à sombrer, prêt à dormir, prêt à rejoindre ce rêve suspendu qu'il appelait depuis le début. Et la mousse, comme une mer verte et silencieuse, l'accueillit un peu plus encore, jusqu'à ce qu'il n'y ait plus que le souffle, et le noir, doux comme une étreinte. Julien ne savait pas combien de temps il était resté allongé dans cette alcôve. Il avait perdu toute notion de durée. Il n'avait plus de repères, seulement cette impression douce que quelque chose le tenait, et que cette chose n'avait pas de contour, pas de forme précise, mais qu'elle l'enveloppait avec la tendresse d'un monde ancien. Il ouvrit les yeux, à moitié. Une lueur très douce traversait encore les branches, presque irréelle, comme une lumière de l'intérieur. Pas une lumière du jour, pas celle de la lune non plus. Une clarté vivante, végétale, à peine visible mais profondément présente. Il se redressa lentement. Son corps était lourd, mais détendu. Chaque mouvement lui demandait de la lenteur. Il s'y plia sans résistance. Il fit quelques pas. Le sol était plus moelleux que jamais. Sous ses pieds nus, la mousse s'enfonçait légèrement, puis reprenait sa forme. Elle respirait encore, mais différemment, plus profondément, comme si elle aussi s'apprêtait à dormir. Julien traversa un petit passage entre deux rochers recouverts de lichen. De l'autre côté, le paysage s'élargissait. Il découvrit une zone ronde, entièrement couverte de mousse épaisse, bordée de pierres moussues et d'arbres aux troncs élargis. Tout semblait former un cercle naturel, comme si la forêt avait creusé cet endroit pour qu'on puisse s'y reposer. Il s'approche lentement.
Au centre, la mousse formait une cuvette douce, comme un nid. Il s'y laissa glisser, sur le dos cette fois, et aussitôt, tout son corps trouva sa place. Ses jambes se posèrent sans effort. Ses bras s'écartèrent légèrement. Sa tête s'enfonça dans la mousse comme dans un oreiller vivant. Il soupira. Un long soupir qui semblait venir de loin, peut-être de toute une vie. Tu peux relâcher. Il n'y a plus rien à porter maintenant. La mousse n'était pas uniforme. Elle avait des creux, des bosses, des textures différentes selon les zones, et pourtant, elle semblait connaître son corps. Elle s'adaptait. Elle accueillait chaque partie de lui avec une douceur silencieuse. Julien sentit sa nuque se détendre. Ses épaules, d'abord tendues, se relâchèrent. Son ventre devint plus chaud. Il ne respirait plus par habitude. Il respirait pour de vrai, conscient de chaque souffle, conscient de chaque contact. Autour de lui, rien ne bougeait. Et pourtant, tout vivait. Chaque brindille, chaque feuille, chaque brin de mousse semblait pulser à l'unisson. Il ne distinguait plus son souffle de celui du sol. Il n'y avait plus de séparation, juste un rythme partagé, lent, stable, rassurant. Tu es porté, tu es contenu. Il pensa brièvement à l'eau, à ces moments où l'on flotte sans effort, où le corps s'abandonne totalement parce que rien ne le menace. C'était la même chose ici, mais sans eau, seulement de la terre, du vivant, du silence et une présence diffuse qui le tenait. Il n'y avait pas de peur, pas de pensée intrusive. Même le mot « demain » avait disparu. Il ne restait que ça, une nuit qui n'était pas encore tombée, un corps allongé et un monde végétal qui respirait avec lui. Une luciole passa, très lentement, juste au-dessus de son visage. Elle traça un cercle mou dans l'air épais, puis une autre et une troisième. Il ne les suivit pas des yeux, il les sentait, il n'avait plus besoin de regarder. Tu peux t'éloigner doucement, le sol veille pour toi. Son corps s'était encore alourdi, ses bras n'étaient au plus que des ombres posées sur la mousse. Sa tête était devenue légère, comme détachée. Il avait encore conscience d'être là, mais cette conscience flottait à la limite de l'effacement. Les sons autour de lui étaient étouffés, filtrés par l'épaisseur végétale. Il entendait le monde comme à travers un rêve, ou peut-être était-il déjà dans le rêve. Il ne savait plus, et cela n'avait plus d'importance. Un bruissement doux passa entre deux arbres, puis plus rien. Le silence revint, complet, mais jamais vide. Il était rempli d'un poids invisible, celui de la paix. Julien sourit, à peine, un sourire vague, presque involontaire, un sourire de corps, un sourire qui disait « Je suis bien ». Il ferma les yeux pour la dernière fois, non pas comme un geste conscient, mais comme un glissement naturel, inévitable, et autour de lui, la forêt s'assoupit aussi. Tout devenait doux, tout devenait lent, tout devenait mousse, et dans ce lit végétal, fait de silence, de chaleur et d'ombre, Julien s'éteignit doucement, bercé par un monde qui savait le garder. La nuit s'était installée sans jamais tomber. Elle avait glissé doucement entre les feuillages, puis s'était posée sur chaque chose avec une infinie délicatesse. Julien n'en avait pas eu peur, il ne l'avait même pas remarqué tout de suite. Elle était venue à lui comme un drap fin, une couverture de velours, une promesse sans mots. Allongé dans le creux moussu, il ne cherchait plus rien. Il ne se posait plus de questions. Il avait cessé d'attendre, de comparer, de se souvenir. Il était simplement là, un corps paisible dans un monde silencieux. Mais peu à peu, même cette sensation d'être là avait commencé à s'estomper. Ce n'était pas une disparition brutale, plutôt une fonte progressive, un effacement lent et naturel. Il avait senti ses contours s'amollir, sa peau ne séparait plus rien.
Elle devenait poreuse, comme si elle respirait par les feuilles, par la mousse, par la nuit elle-même. Ses membres, qu'il avait sentis si lourds tout à l'heure, ne pesaient plus. Ou plutôt, ils n'étaient plus à lui. Le sol les avait pris. Doucement, sans geste, comme une mer verte qui absorbe ce qui se repose sur elle, son souffle était encore là, mais il ne savait plus s'il était le sien ou celui du monde autour. Il lui semblait respirer avec la forêt et non dans la forêt. Il n'y avait plus de séparation, plus de dedans, plus de dehors, plus d'identité fixe, juste un mouvement lent et silencieux. Il ne pensait plus à son nom. Il savait qu'il s'appelait Julien, mais cela n'avait plus d'importance. Le prénom flottait quelque part, comme une feuille détachée, sans attache. Tu peux t'effacer, tu peux devenir silence. Une chaleur douce s'était installée dans sa poitrine. Elle ne brûlait pas, elle berçait, comme une lumière intérieure qui ne cherchait pas à éclairer, seulement à réchauffer. Cette chaleur glissa jusqu'à son ventre, puis vers ses jambes, comme une eau invisible. Il était entièrement envahi par une paix lourde, végétale, sans pensée. Il n'était pas endormi, pas encore, mais il n'était plus éveillé non plus. Il était autre chose, peut-être une branche, peut-être une pierre, peut-être rien du tout, mais ce rien n'était bon. C'était un rien plein, plein de silence, plein de vivant, plein d'oubli doux. Une luciole passa, lente, traînant derrière elle une trace de lumière molle. Julien la vit, ou crut la voir, puis il ne vit plus rien. Ses paupières s'étaient refermées, et même cela, il ne l'avait pas choisi. Tu n'as plus besoin de choisir, tu n'as plus besoin de garder. Le monde pouvait continuer sans lui, et c'était très bien comme ça. La mousse sous son dos était devenue tiède, presque vibrante. Il avait la sensation d'être couché sur un cœur végétal, lent, profond, rassurant. Il avait entendu dire autrefois qu'il existait un instant entre la veille et le rêve, un interstice minuscule où l'on ne sait plus si l'on dort ou si l'on pense. Il y était. Ce n'était pas un couloir, c'était une chambre, un nid, un refuge. Tout en lui se dissolvait sans effort. Même la gravité semblait avoir disparu. Il ne s'enfonçait plus. Il flottait dans la mousse, à la surface du sommeil, comme un radeau calme. Tu peux ne plus être, tu peux seulement t'effacer. L'écho de cette pensée ne lui appartint même pas. Elle était là, dans l'air, dans le sol, dans la forêt. Les veilleurs silencieux, invisibles, s'étaient rapprochés. Il ne les voyait pas, mais il sentait qu'ils formaient un cercle. Non pas pour le garder, mais pour l'accompagner. Ils n'étaient pas là pour empêcher, mais pour permettre. Il sentit une dernière chose, à peine une vibration, comme un au revoir, chuchoté par la mousse, puis plus rien. Même le souffle de la forêt avait ralenti. Il n'y avait plus que l'immobilité, une immobilité pleine, profonde, aimante. Julien était devenu sol, il était devenu mousse, il était devenu nuit, et la nuit, doucement, s'endormit avec lui. La forêt dormait, pas seulement dans le silence, mais dans la texture même de l'instant. Tout s'était arrêté, plus de vent, plus de mouvement, juste une paix lourde, végétale, posée là comme un drap frais sur la peau. Julien ne pensait plus, il ne rêvait pas encore. Il n'avait plus besoin de mots, plus besoin d'images. Il était devenu une présence effacée, au creux d'un monde ancien. Il n'y avait pas de fin à cette histoire, parce qu'elle n'était pas une histoire. Juste un passage, un glissement, une lente dissolution dans la matière douce de la nuit. Tu peux fermer les yeux maintenant, tu n'as rien à faire, tout peut attendre. Le sol est là,
sous toi, ils veillent. Les veilleurs sont là aussi, tout près. Tu ne les vois pas. Tu n'as pas besoin de les voir. Tu peux simplement t'abandonner à cette fatigue douce, à ce calme lent qui s'étire dans ton ventre. Il n'y a pas de bruit ici, pas de lumière trop vive, seulement la mousse, la nuit et ton souffle qui devient plus lent encore, jusqu'à ce que tu n'y penses plus, jusqu'à ce qu'il se fasse tout seul, comme les arbres, comme les étoiles, comme Julien qui dort maintenant, là-bas, quelque part, au creux de la forêt. Tu peux le rejoindre ou rester là, juste un peu encore. Ce n'est pas grave si tu ne dors pas tout de suite. Laisse juste ton corps s'alourdir. Laisse-le s'enfoncer dans ce que tu ressens. Il n'y a plus rien à comprendre. Il n'y a plus rien à faire. Tout est bien maintenant. Tu peux t'endormir, lentement, tout doucement, et laisser la forêt veiller pour toi. Et si cette histoire t'a apaisé, tu peux revenir ici, chaque fois que tu en ressens le besoin. Bonne nuit et fais de beaux rêves.